Jotono kogrilai mani khapangni khasuk song. Ano sirdi asuk khamplai. Ang solution khlainai. Ang solve khlainai. O mayung noba injection ganda hin injection silaibe kokha hangkeba bosta suwi lang thangai mano. Chiria o yakeba krungsa thayo toni mano. O kok asuk khamplai maya sani sikang. Forest Minister maya sani sikang. Joto o Tripura hasteba Forest Minister englangnai rongni khukti okok. Kaisa bason jotoni tongo haisi. Phiaba asuk khamplai manma yagulo hungkai na boson khosorjai thangjak ni leader montri nguida mungsa khlai miya. O mayungno tuyui tabukbo kaisa no process kaisa no solution phunukjak volunteers swnambai kamibo baji thain thaidam riwi mayung rugriu. Ruglaijao hopung sapung borokbo dagarbo paya bulaibo paya o mayung keboni ma kamakha keboni pha kamakha keboni sa kamakha 29 Krishnapur whole area 27 Kolanpur 26 Asrambardi ordek oroni tong kosong lukurok bufuro mayung yakungni yafa tolao klaino salburum no kirilaijak haisi kobu klaio orobo mal mata thuya orobo manav jibon thu oro borok thu borok oro borok thu oro borok thu o borok jodi thuikai abon dai sabong khamu onok agian soraifru masa musu suak nongkha hangkai mokol chongkhrang wajakai tanchi khibe ma hing thamai kanok oro mungsa bangri haisi oro ne mai tongmani mai sapit langbaisa o muak ja boro manui no bahike mano sabori no abo to sia je condition o tongo o borok bwsa sikon phruno logi song lagma chalangkha mothai chalangkha kising misik nok tangai tongjamani phiaba obosor je kadul jakha mayung bai hingkai ba bor thanai ba yang ni mangpli sengkisa naileno khapangni khachuk song yang otai bo marung haisi yang phari tur khai tam bumo Pampari koita sama mayung phaiga bo মানে একটা রঙ খানা rugnai rok phaiya da রঙনা রক ফাইয়া phaiya ফাইয়া kabang ma jaga no thangbla saborok basung monogo মিয়াং জটিলা করে সিনারলা করে ফাইয়া করে সিং সিমিসি borno khobor da khagia phone ro ta o local no tongla habrok ba অলুকনে টংফানা ফাইয়া অংখয়া অংখয়া khoti to chung non tai singa nanglia jotono kri khanani করে ছ forest tongna kolla khagia forest no ফরে সনো কল খেকো মানে जों তা থানানি টংতা hanai থানানি টংলে जों ko bori jela tungbu থানানি টংবাতা जाबामले abol to ang saimia nonang thani bo phurungmaya ta thani bo phurungmaya tobo osok salangano mayung nok sobai khai borok botor kai sorkar rile rifu जों mokol bele nugya kho riu hni khana bo busung mamai saimia angkakai o manai nangoi thani no thani yang থাঙ্গাদি agi rago yang type da sobai ka hoike 이거 뭐는 서바이 아니 뭐 와서 서바이 만이 아부 딱 fonte sarang bayako tai wase sobai ka 이 다시 서바이 리과 와서 서바이 빠이세 아부 버려서 가고 점머리카 딱 포랑 bayako 이거 딱 다시 서바이 잡고 땅 파냐 이거 버리라니 버럭 뭐 벌써 안 버려 뭐 한다 후나 마나 बहुत नांगने बोले मो न खोक्ति छाना बान सागोरां पैसा बकरि जा बरसु बरां काम खाइ मानजालिया mai se masar uli na bahan noni mai koplung sora katai o माइजों मोटर ओइ ग नाहादि बोसो लांसां बायखानि माइ गोनां उगोनाय सेदा समल जाबाय खा मारु माइखा जाबाय खा दाय माइबो बाखा थांगा दाय दाम खाइजेनबा आमा बाबु संनो र खादुं गा न दाबि दस कि जापान साजो कि जापान खाइगासि आंबा न दां माजे सेनानि बरसु बरान बसाबति बं गया आं बै दंलिया आं साजों दंग्रामानि गानो सामनो दांनि नाय आं सरगे साजो कि जापान मांगासि आंबो दां मानजासि नाय दाउ माया दै माया दां खाइजेन बरसु बरकबा o tuigola paya bisima samani jorao yasko kuluyi latha sungmani jorao
tali manov jibon to kubui kok sogui ka talo o Bharat haktoni bisingo no tongo obo hai borok jeng tipra sarok khai tabuk bo nukung sakadai tal nuhuro khapani khachuk sommo polythene dabjak obo suru se kasijak phaika mayung bai norok nukhona miabo oro as a tongkho phone nei a masa jalia mayung ni yafa tola soka bini sathai obo haikeno salbrum kisa o mangpili na hari obo mayung yapai jebabe kotorma resam thaitam thaibri ni seipano norok nukhona obo osuktui mayung yapai obo osuktui mayung yapai oro chakliya mayung hapka hangke ba nokba bai bikha emne to nok to nukhona je hal o thong rok bai bikha nokni obo khe thapa aite thani songoi sajamani thapa krikha o thapa kaphiki kalangkha mayung obo bera o sakani khe nukhung krikha mungsabo obolo kubui no norok o nok ni hal nungmano saima kana haisiko boro thangai mannai songjak sabori no songjak hapang bai halok kwrwngjak kami amsaio jengno mwthangnai jengno charinai jengno Tripura land borinai hinai rok bafa phaino phaya saimia haifano o mai na hadi grijak hamung saphano obo hwngai wengo thangai mangli na hadi kisa obo doga obo kono doga ni jada tongsi mo tailam obo tailam norok nungkhana o tailam rok bwthai kalangkha obo mungia kami hati bai haselia khabani khachuk song o mungia kami ni kokthai simia 26 Asrambari 27 Kollanpur ordek all Krishnapur oroni bororok jebrba lagmari mano haisiko lagmat ari khano agibo kai yang jotono tirpal bai tongjamani bo tirpal bo to hamjaya phiaba krikha o mayung ruknai rok bai sengkhe kok salayano malayana borotong tamungoi o local o mayung ruknani hinai volunteers hapang kubuino betondari rangdari abosung saimia dole dole nugo tini tamoni bagoi obo haikhai horo phailia jeng boro bo kwrangano taiba bisa bwkhak mayung jodi se kwsapan chakha line chodai romjago jeng saimano obo forest wildlife Tripura haste ni bisingo boundary rije mungsa simisi o Krishnapur obono kirijagoi no IPA tini supremo IPA tino khorang tisamaniya support khaimaniya jora kaisao SDM habanogo borom gonang mutai salangja cabinet minister NC Deborma Thuyasprou deputation rubui domon khali enkhai obo agino orobo tabo mosamayung pungthangamu phiaba tuk bisingo kusia kathang chomjakhai jebrupano yogui mano abo abono tui tabu kebo bo process tong bo halogo tong ekhakdane tong ekhakni kriya bo sing saimia baike himale mairung sesa tlangoi rang 10-20 taka tlangoi chubasu khaimano hongkai ei anobo tisari camera bo ne pal khai photo buja male nugu kendo obo hai samung rok ni hingkai ritrak bisingo thukulo marok nugu sung haisikok jotono salangma tongu jora kaisao angse phiyoknai angse mukto khainai o kokno kok je o Tripura hasteo je forest minister ungthon je kusuk beramo thangai leader ungthon jotono salangu shanti sompriti khlai khebnai haisikok 25 bosor lailangkha abo Tripura land gata Tripura land kokto khurchalia abo to tonguno hingkai rinai bo kwbangma hingkai charnai bo kwbangma hingkai chwng tamu tini bipod wngba ontok mo kun mayung sabai apan se mo bati pheke tongbai obonok haisikok nung yang to isi phekla tabuk to geotech rok nai tongo kotal nok rok sorkari bui tongo bui mau mangbaikha athara mura joto manbaijak chungna nugui tongo phunugu nini obo geotech dakhlai photo bo phaikha bula bukha photo bukha
upaikya sekatari phai bupaikya bo success da hinsa mana jada hinsa mana jam maya da gu khobala maya khobala na ko maya ko mana boro moro no gui kha takar keba male tai tang phai na ba ang mana mu tu boro si ya ga tang phai na ba mana mo mayu phai na mo la ti upaikari kha na yang ti phai yang kheta ti phai ha bai tra tra ka no ang thnya bo sile thang na bo sili ya ang sorry kuli thaga ko tang tong ma sa kolom thaga ani tai tang phai na ba ngai ulo khai mongli ya ko le phai phai ga ni na ang jat nokra basa ek choko abal ni tong kha to ban thi to ne abal ne ka ne bera bu phra ka phra ban bali bote bu som sango ngang sa ban bu sung ba sa ji ko de ban jak o ma nang khar ga si di ngang ui tak nokra thang ge khar ma tong kha ta mayong phaimani lamdang sing kisa na le na khabang ni khasuk chong yang phari yang obo zoom khaina hari tong ni obo kham mayong bikhi nugi man dong na obo jebaba yapai koto orobo mayong masaya maktham mabri ni yapai oro chigono tongo kotoro tongo yang tei khayei o kheta boto himubo keboni phantok bari tongmalia keboni milok tongmalia keboni mai kaje tongla mungsab kri ga haisi ko am sayo oboni yakni soi mo thangnai sabo phaino bufuru asaino kabangma jora romuino जों tabuk nasing laijak borong monang sar Onimesh Deborma o mangplirok hamhuya chikonsa rungtui ringatui siti siyatui koktoma rongo phumui phunungmano mokolok laikhaba kisisa bo korungmaya phano borok to greater Tripura ni bagai belai biji tabuk haini bagai bini toleo je tongnai kami amsayo borokno phano visit khlari khe belai hamnai bahike male mungsabo kori ja bini hasikok borok to greater Tripura bai ya greater Tripura ni biji hasikok dili thanglajak phapaike phapaya जों khobor mala yakho tini da khobor manano manjai tongdi asung nistun